Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Chwała niech będzie Tobie, Władco życia i światła, który swą własną mocą śmierć i mrok zwyciężyłeś. Ty nas obmyłeś z grzechu w chrzcielnej wodzie zbawienia, abyśmy mogli wkroczyć w bramy Twego Królestwa. Pomóż więc Twoim sługom zdążać drogą wierności, spełniać z weselem wolę Ojca, który jest w niebie. Bądź uwielbiony, Panie, z Twoim Ojcem i Duchem. Bądź dla nas jasnym słońcem prawdy, dobra i łaski. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan jest moim działem. Przyrzekłem zachowywać słowa Twoje. Zabiegam z całego serca o przychylność Twojego oblicza. Zgodnie z Twoją obietnicą zmiłuj się nade mną. Kiedy rozmyślam nad swoimi drogami, kieruję moje stopy do Twoich napomnień. Śpieszyłem bez ociągania, by przestrzegać Twoich przykazań. Oplotły mnie więzy grzeszników. Nie zapomniałem o Twoim prawie. Wstaję o północy, aby wielbić Ciebie za słuszne Twoje wyroki. Jestem przyjacielem wszystkich Twych wyznawców, którzy strzegą Twoich postanowień. Ziemia, o Panie, pełna jest Twej łaski. Naucz mnie Twoich ustaw. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, usłysz modlitwę moją i nie odwracaj się od mojej prośby. Zwróć się do mnie i wysłuchaj. Szamoczę się w ucisku, jęczę, słysząc głos wroga i krzyk grzesznika, bo wyrządzają mi krzywdę i napastują mnie w gniewie. Drży we mnie serce i śmiertelny lęk mnie ogarnia. Przenika mnie lęk i drżenie i przerażenie mną włada. I mówię, gdybym jak gołąb miał skrzydła, uleciałbym i spoczął. Uciekłbym daleko, zamieszkał na pustyni. Prędko bym sobie wyszukał schronienie od wichru i nawałnicy. Rozprosz ich, Panie, rozdziel ich języki, bo przemoc widzę w mieście i niezgodę. Obchodzą je murami w ciągu dnia i nocy, a złość i ucisk są we wnętrzu jego. W jego wnętrzu zagłada, a z rynku jego nie znika podstęp i krzywda. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdyby lżył mnie nieprzyjaciel, z pewnością bym to znosił. Gdyby powstał przeciw mnie ten, co mnie nienawidzi, ukryłbym się przed nim. Ale to jesteś Ty, mój rówieśnik, mój zaufany przyjaciel, z którym żyłem w słodkiej zażyłości. Chodziliśmy po domu Bożym w świątecznym orszaku, a ja wołam do Boga i Pan mnie ocali. Rankiem, wieczorem i w południe narzekam i jęczę, a On wysłucha mojego głosu. Ześle pokój, ratując me życie od tych, którzy na mnie nastają, bo wielu mam przeciwników. Wysłucha mnie Bóg, a ich poniży. Ten, który panuje od wieków, bo nie ma dla nich opamiętania i nie boją się Boga. Każdy z nich podnosi ręce na domowników i łamie swoją umowę. Jego twarz
jest gładsza od masła, lecz serce ma napastliwe. Jego słowa łagodniejsze od oliwy, ale są to obnażone miecze. Zrzuć swą troskę na Pana, a On cię podtrzyma. Nigdy nie dopuści, by się zachwiał sprawiedliwy. Ty, Boże, ich wtrącisz do studni zatracenia. Połowy dni swoich nie dożyją mężowie podstępni i krwawi. Ja zaś nadzieję mam w Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Kto zwycięża świat, jeśli nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym? Jezus Chrystus jest tym, który przyszedł przez wodę i krew, i ducha, nie tylko w wodzie, lecz w wodzie i we krwi. Uradowali się uczniowie. Alleluja! Gdy ujrzeli Pana. Alleluja! Módlmy się. Boże, Ty co roku pozwalasz nam przeżywać misterium paschalne, dzięki któremu człowiek odzyskał utraconą godność i nadzieję zmartwychwstania. Pokornie Cię prosimy. Spraw, abyśmy przez wytrwałą miłość osiągnęli to, co z wiarą wspominamy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.